Karol Gwoźdź. Za bajtla na Bytkowie. Czyta Dariusz Niebudek. Poproszony o naszkryflanie paru zdań do tej książki, nie miałech pojęcia, jak się zgrać z inkszymi tekstami, w których przeca ani nie znam. Jak to dawniej za bajtla było na Bytkowie. Tego się miałech trzymać. I spokopiołych rzec ważną. Bajtlostwo miałych fez radosny. Rocznik 87. Bez to całkie dojrzewanie trafiło na cudne lata 90. I no, co samo sprawiać? Nie za wiele się pozmieniało na moim placu i na Starym Bytkowie. Wiem ino, co obecny blok numer 5 na placu Skrzeka i Wójcika stoi w miejscu przedwojennego stawu. I pewnikiem z kisztego był oddany ludziom 5 lat nie skorzy, nieźli był wybudowany, czyli w 1975 roku. Bo na sztarcie zdziebko upadował i trzeba było cekać, cycasem nie trzeba go będzie rozbierać. Mógłbych powiedzieć o tym, jak goniliśmy się w rułach wodnych, w które wymieniali na całkim placu Skrzeka i Wójcika, co dawniej nazywał się Placem Wolności. Same wykopy my mieli za szańce wojenne, a potem szlimy do dom, co by mamulki wyciągały nam wołna mineralno ze dłoni. Mógłbym powiedzieć, co lotalimy pod schodami, w którymi łazi się do kościoła Świętego Ducha. Tyć każdy nie wie, ale te betonowe schody na zewnątrz miały srogie dziurska po bokach i my tam włazili i się gonili w fest nachyleni, pod wiele tego nie zaciepali cementem. Ani my nie myśleli, co za nami mogą gonić srogie scury, pełne ścieklizny. Albo co jakimś cudem nie trzaślimy głowami w zarościałe gwoździe, co tam wystowały, czy inkrze pułapki. Osprawiać bych mógł o tym, jak my połowa letnich ferii budowali na Trowie, wyle szkoły 8, swój szpilplac i swoja brama. Teroski pół tej ziemi jest parkingiem. Ktoś przyniósł sztachyty, ktoś staro gardina, ktoś jakieś fojstliki i gwoździe, zaś przy pierwszym szpilu wtyka, czyli autonoga, bal trafiał w lata i cało buda się zbuluła. Pół lata budowali, co by rozcylnąć i wszystko zburić. Takie z nas były budownicze majstry. Mógłbym powiedzieć, jak łaziło się na Chaby w stronę Azot, drogą, w którą pierwej mianowali Bojtnerką, a na początku niej był mały kiosek, we którym fater zowdy kupował Trybuna Śląską. Mógłbych ty zgodać o tym, jak my się bawili na placu zabaw, we Zandkastli z betonu i nieraz się wracało do chałupy z obdartym kolanem. Na tym samym placu my skokali na srogi, półokrągły drabince, albo każdy się huśtał na tak zwanym składaku, czyli taki długi, wielgaśny huśtowce, do momentu, aże się nie poskładała. Ten, co ja huśtał, zjeżdżał na życi w dół i nic my się z tego nie robili, co mogło nas tam w pół złomać. Dzisiaj takich placów zabaw już nie ma. A ten, co my mieli, to go i tak mądre ludzie zmniejszyli o połowa. Mógłbych ty powiedzieć o tym, wiele to się okien balem wybiło na wymyślonym szpilplacu na Łosymie, czyli na wewnętrznym placu ze szkoły podstawowej nr 8. Przed 1982 rokiem w tym samym budynku była szkoła do Berkmunów, po polsku Zasadnicza Szkoła Górnicza. Godać mógłbych o tym, jak my grali w szukać, czyli w chowanego i zowdy, jak taki jeden kamrat szukał, to każdy leciał się schować do dom na obiad. Hej, my końcyli obiadować bywało, co bez okna my kukali jak ten jeden borok, no zdurch szukał pod autami albo za hasiokami, a nam się już na plac nie chciało wyłazić. O, niektóre kamraty włazili na dach hali sportowej, czy to 8, czy to 12, ale włazić na taki wierch, to ja się już cykał.
Pytanie, czy kogo by to interesowało? Dyć każdy w latach 90. miał podobny szpas. Mam różniste wspomnienia. Jakieś 80% to szpilanie we futbol na tak zwanej dwanostce, czyli szpilplacu ze szkoły podstawowej nr 12. Na srogie bramy, czyli na trowiasto-błotnistym szpilplacu. Eli na małe bramy, czyli blank betonowym placu ze mniejszymi bramami, na którym my też szpilali we kosza. Czasem we gorkie dni wypolaliśmy lupą na ławkach swoje miana, a otośmy szpilali w kolarzyki na naszych nie tak zatłoczonych jak dzisiaj parkingach, a kapslami my się bawili od rana do wieczora. Te drogi a la Tour de France miały, keby je wyprościć, po pora kilometrów. Lotaliśmy po naszych piwnicach i tam my się chowali, albo łaziliśmy ze krauzami na łąka wele stawu brysiowego, tam kajterowski plac zabaw. Do tych krauzów po górkach zbieraliśmy z blomów bąki, ćmiele, łosy i biny cuzamen. Jak krauza była na tyle pełno, iż co brzęcała i trzęsła się we wstrzutku, to my je wyciepowali daleko przedsia, choby granaty na wojnie. I dziwali się, jak oraz z tych wszystkich krauzów te furgające gadziny tworzyły nad nami jedna srogo, corno, brzęcąco deka. Pitać! Tego rozkazu słuchali wszyscy przechodnie, młodzi i starzy. Takie z nas wojoki były, istne soldaten ausbitków. Co też żadnego z nas nie hapsnął jaki chrobok, to i na Najświętszy Panience możemy dziękować. Poza tym szpilaliśmy w legendarne Commodore C64, leżeliśmy na klotkach schodowych i rysowali na papierze to, co widzimy ze różnych sztoków. Miarkuja, co lata 90. każdy miał podobne. Mieliśmy na Bytkowie ino pora sklepów, ale z naszego placu łaziliśmy albo do Kumzumu, gdzieś tam je piekarnia ścigała, w której przodzi miał ino mały koncek z całkiego budynku, albo do Płaczkowej, po chipsy, kola i gumy turbo. Zaś na lody to łaziliśmy do Karlika. Czasem się szło w drugą stronę, do tak zwanego blaszoka, czyli spożywczaka z połem, w której przodzi był w pawilonie zdziebko wyżej. Potem miast blaszoka był Leader Price, Tesco, a teraz jest Teddy. Pamiętam też, co tam dali za blaszokiem i za przychodnią stał wielgachny, zarościały stalowy szkieletor. I dopiero pod koniec lat 90. wzięli się za dokończenie budowy. Dzięki czemu powstał pierwszy na Bytkowie market, czyli dyskont plus. Mógłbych te spedzieć, co mieliśmy na Skrzeka i Wójcika richtig srogie wydarzenie. Muzyczny koncert Bytkowskie Drzewo, na którym było pora 10 000 ludzi. Wszystko było kręcone ze szwągiem bez TVP Katowice. Zaś na naszych balkonach było tyle ludków, co ledwo się dychało. Pamiętam, co frelki, które tam śpiewały, miały richtig gryfne głosy. Już wtedy wiedziałem, jak kokołek na ten podświetlony topól, co mój żywot jest zależny od muzyki. Chciałbym czymś podfarbować ten swój tekst. Toż pytam moja matka, jak się dawniej na Bytkowie żyło? Biednie, ale wesoło, no bo jak? Odpowiedziała. Rozprawiała o hongrach, PGR-ach, harcówce, a ty z o tym, jak bez zima szli na azotowe pola, co by poskokać do dziur pełnych śniega. Dziur, w które wyrąbały bomby z II wojny światowej. Godała mi też, jak na Brysiowym stawie pływały se mataczki i roz z bracikami i kamratami wskoczyli na nie, co by na 2 mataczki bawić się we wojna. Muter miała w ten czas 7-8 lat i nie mogła tykać styru,
czyli kija, w którym się odbijali od dna. No ale rozmój ujek, a jej brat nie dał pozór i moja muter chyciła za srogi badyl. Chciała fez się odbić, ale Borocka tak go wbiła, co ten srogi badyl chyciał się dna, a mataczka jej spod nóg uciekła. Ostała tak wisieć pora sekund nad wodą. Pierw po leku, a potem drapko ześlizgła się do lodowatej wody. Ja, genau, jak we bojkach dla bajtli. Mu notys i zdążyła pomachać do bracików ręką, ale tego nie wiem. Mieszkała we Familokach, we Lecharcówki. Dzisiaj tam są blokowiska. Roz z okna wszyscy kukali na świniobicie na ich placu i łosprawiała mi, jak ich sąsiad miał zażynać wieprzka. Ale stary masosz się machnął z pyrlikiem i zlękniony babuć dostał szmyrgla. Nie byłoby w tym nic dziwnego, keby nie jego syn, który trzymał za dakle od wieprzka. A jak ten zaczął cytać, to synek na niego wskoczył. I tak se oglądali te bytkowskie szalone rodeo. Ponoć ludzie beceli ze śmiechu. Lotała też po różnistych brąkrach. A ja sam pamiętam jeszcze taki jeden, który był za panienką, czyli figurką Matki Boskiej przy dzisiejszym rundzie ze ciuchcią. Tam też był taki malutki, drewniany kiosek, warzywniok. I ino tam, na cołki bytków mieli takie gumy kulki, ale też takie fajne szekulady ze wysterczonymi podobiznami różnistych gadzin. Zowdyżech tarmosił szekulada bez papiurek. I Rodrzech zgadował, co mi ta bula przypomina. Jako mi się gadzina dziś trafiła. Powiedzieć, co miał szczęśliwe bajtlostwo, to mało powiedzieć. Lata 90. miarkuja były najgryfniejsze, jakie młodemu pokoleniu mogło się trafić. Kupa radości i mało społecznych frasonków. No, chyba że za co się kupić kaseta magnetofonowa, która i tak nie była oryginalna na torgu, który był niedaleko dzisiejszego Kauflanda. Bez to mocka historii jest krótkich, fajnych, ale miarkuja, co inki ze mojego rocznika mieli za Wajtla podobnie. Ale pamiętam, co radzi my jeździli z bracikiem na kołach na naszych składakach, bo tak się go dało na romety. On miał czerwone wigreczy, a ja niebieskiego pelikana. A oba mieli farbiste kulki na szprychach. No jakby inaczej. Jeździliśmy często po łąkach za domkami na bohaterów Westerplatte, kaj teraz je pełno domków jednofamilijnych, a przodzie były tam łąki, pora stawów, a osobliwie taki jeden, fest płytki, blank zielony od flej i radzi my po nim jeździli. Niezowdy był taki szpas. Wspominam się, jak my pojechali z bracikiem i kuzynką do Michałkowickiego parku. Jechaliśmy bez nasze łąki do mostu z wąskoturówki. Kaj na dolnych klajzach ustawialiśmy cienkiem kapsle z Coca-Colę, Pepsi i roztomajtych napojów alkoholowych, bo zbieraliśmy takie nasze rozplascone monety. Potem my minęli kotłomontaż i dali zadkiem jechaliśmy po takich dzikich terynach, aż łoros musieliśmy przeciepnąć koła nad starymi rułami, a my sami ino je przeskoczyć. Bracik starszy, a wyższy, toż wiadomo, szłapnął w los na ruła i zeskoczył. Tyla. Kuzynka mniejszo to przycupnęła tup i już była za rułami. Jo zaś chciał, chyrny a głupi, choby bracik, szłapnąć i przelej za ruły. A że były srogie i fez szerokie, to jako mniejszy człowiek musiał się pomóc rękami. Położył na ruły stopa i ręce i za czymżech się kapnął, dłonie przykleiły się do rół. Poczułech w milisekundzie pieczenie, co go nie szło z niczym porównać. Ryk, jaki bez mojej woli wydobył się z mojego chyrtonia, musiał przypominać ryk zażinanego wieprzka.
Dopiero po 2-3 sekundach odkleją, żech dłonie genał choby jakie stare flustry. Ból a pieczenie były nie do ścimania, a joch był ino zestrachanym bajtlem. Becożech coraz bardziej. Ślipka były jedną wielgachną Niagarą. Mój bracik, no i sam przód chyba nie wiedział co robić i chyba sam się wylęknął całą sytuacją. Przelozech podrułami i że się całki zmarasił. Chciałech ino, co by wszystko się skończyło, co by ktoś powiedział, to chwilowe, zaroski minie. Ale chruza w włocach bracika i sakramencko czerwień, w którą blindowała z dłoni, ino wzmocniały moja utropa. O bólu nie wspomna. Toż stołech tak z rękami wychylonymi przed sia i rycołech jak zażinany kokot, aże mnie dropało w coluśkim chyrtoniu. Moje licka były mokre od płacków. Bracik mnie wziął do stawu w parku Michałkowickim, a że wyglądał zdziebko inaczej nieźli dzisiaj, to się musiał ze mną namachać, co bych zamocał uoparzone dłonie w zimnej wodzie. Rand stawu ogrodzony był drewnianymi kolikami, pionowymi balkami i sztachetami. Na wysokość dobrych pora 10 centymetrów, można 50-70. Położyłem się na kraju stawu i wyciągnąłem dłonie ku wodzie. Niestety, bo ich za mały, a ból nie ustępował. Bracik chyciał mnie w ten czas fez za nogi, a ja się opuścił wiele ino szło, co by tyknąć zimny wody. Ta pozycja była okropnie nieporęczna. Drewniane koliki wbijały mi się we brzuch i uda, ale mogłech nareszcie zatunkać dłonie we wodzie. Chyba nie muszę godać, co pewnikiem było w niej pełno zarosków. Toż leżałech tak opuszczony i trzymany za giry, ze dłoniami we zimnej, brudnej wodzie, a płaczki ciurkiem loły się do stawu. Co by to było, gdyby mnie tak bracik nie utrzymał i wpadłbych do wody? W ten czas jeszcze nie poradziłech pływać. Rzekołech do Pan co by mi dopomógł. Ulga była, ale ino na chwila. Za pora sekund pieczenie, mimo zatąkanych dłoni we wodzie, zaś się napoczło. Nie pamiętam, czy mocniej, czy mniej. To nie działo, to nie pomogło, rycołech. Wlozłech ostatkiem sił na koło i dłoniami obroconymi ku górze trzymałech za lększtanga. Są dziś nie poradza spokupić, jakżech to złonaceł. Trzeba dodać, co w uparzonych dłoniach, teraz obroconych i wygiętych, ból się ino nasilał. Ale że jechał. I jechałech tak ze Michałkowic do domku Umy na bohaterów Westerplatte, bo tam prawie byli moi rodzice. Pokazałech ręce mamulce, poszmarowała mi je czymś, chciała jechać na pogotowie, drugiego syna udusić, ale po godzinie ból się zdziebko zmęczył. Do dziś nie wiem, co to było za szmarowidło. Wieczorem, z dłoniami pełnymi bumbli, wylozłech na plac poszpilać w bal. Ja, dobrze cytos, drogi czytelniku. Chciałech wyleźć, bo czułech i że pragna tego jak nic inkszego. Bal zawdy poradził zmyć kosz do mankulio i utropa z mojego ciała. Szpilali my z kamratami na jedna brama i żech machał rękami, bo wieczorny wiatr ochłodzał mi dłonie. Faktem jest, co przy szpilaniu we fuzbal zawdy damfował ze mnie ból. Psychiczny, eli fizyczny. Dzień nie skorzy było już okej. Młodość. Skóra gipci się goi. Takie tam były dzikie tereny, które za kociołkiem, bo tak go dają na kotłomontaż, klodziły do parku we Michałkowicach. Chociaż koncech tych rów tam jeszcze dzisiaj widać, to i tak wszystko jest tam przysute, zasute i są na tym porobione specjalne cesty do rajzowania na kołach.
Ani tego charakterystycznego tunelu już tam nie ma. Komu on zawodzał? Postscriptum. Ze swoich łobindowanych dłoni też się poradziłech czasem podśmiewać. Ponoć łowiłech się w cornodeka i markierowałech stygmatyka, który brał paletka do pingla, stawałech na pierwszym schodku w domku mojej starki i kazałech młodszej kuzynce przyjmować ciało Chrystusa. A podawałech jej u okrągłego chrupka orzechowego ze Starfutsa. Taki honcwot komediowy. Tekst pana Karola Gwoździa, jak zawsze, napisany został w śląskiej ortografii Feliksa Sztojera. Jednak wyjątkowo, na potrzeby tej publikacji, autor świadomie postanowił powyższy tekst ubarwić tzw. sycyniem, czyli mazurzeniem, charakterystycznym dla naszej siemianowickiej gwary. Gwary cudownego języka śląskiego. Nadmienić jednak należy, iż autor ujął tę cechę fonetyczną w takim stanie, w jakim ją zna, czyli na etapie zanikania. Współcześnie mazurzenie w znacznym stopniu uległo leksykalizacji i zachowało się głównie w końcowych głoskach drugiej osoby liczby pojedynczej czasowników, jak na przykład słyszysz, dawniej słysys, szkryflos, dawniej śkryflos, możes, dawniej mozes. Wprowadzenie do tekstu mazurzenia jako cechy systemowej, którą było ono jeszcze przed I wojną światową, byłoby zabiegiem sztucznym. Takiej wymowy jak 100 lat temu dziś się już nie słyszy i autor doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Tekst ten jest niejako jego hołdem dla tej pięknej, skazanej jednak na zanik cechy językowej.